سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث الدعاء الخفي الصريح. Шайх, Далла хастам бу тхуна хьо волуш, даимна хьоьгара пайда оьцуш, хьан тхо пайде дерг дуьйцу ахь тхуна, хьоьгара дуруш оьцу даимна. Эцу хьажий цӀа хьайн хилла долу дийцар хьан дахьарахь вай вежаршна. АллахӀ диканца бекхам бойла шуна, шайх, сиха дийцалахь вайна дийца. Со хьаьж деш волуш, Маккахь долчу хенахь тхо, со Маккахь волчу хенахь, цхьа жима къонах вара цигахь, 13 шо кхачанца хила магара иза, къайлаха сигарка уьш. Ас цунна къахетта тӀе а вахана, хьенех, хьо жима ма ву, сигарка оза меттиг ма яц, хӀара ма оза хьара аьлла, хьехам беш вара со. Соьх эхь хеташ вара иза. Соьгахь цхьа Ӏада шиш дара. Ас и хьа а эцна, и цуьнан дӀа а делла, хӀара паччахь хьалахь хьара, хьан сигарка паччахь хьа а эцна, кисина йиллира, цуьнгара дӀаяккхар дуьхьа. Делахь эцу меттигахь и паччахь дӀакхосса меттиг ца карийра суна, сигарка паччахь. И охьакхосса ца лийра суна, хӀунда аьлча кхечо хьа а эцна озахь аьлла. И паччахь сайн кисина а йиллина, дӀавоьдуш вара со. ДӀакхосса меттиг карийча, дӀакхуссур ю аьлла. Цул тӀаьхьа цхьа кхечу гуламехь со хьехам беш вара. И паччахь киснахь хилар суна дицделлера. Со царна хьехам беш волуш, ас элира: «Массо а хьал хийца деза шуна вай хьаьж динчул тӀаьхьа. Массо а хьолехь хийцадала деза вай. Вай телефонашкахь долу хьал хийца деза вай. Оцу тӀехь гӀо дерг дӀадоккхуш хӀума дан деза вай», аьлла, со хьехам беш волуш. Ас кисина куьг Ӏоьттина, хӀара телефон хийца деза шуна аьлла, хьалдаьккхи куьг. Карахь сигарка паччахь ю. ХӀара дуьне Ӏаржделла яра суна. Уьш соьга хьаьвсинчу хенахь цецбевлира сан карахь царна гайнарг сигарка паччахь гайча. Шайхехь товш ма дац карахь сигарка паччахь хилар. Иза сакхталла ма ду. Со муха бехказа вала веза ца хууш Ӏаш вара со. Цул тӀаьхьа ас элира царна Ӏалха: «Сигарка паччахь яц хӀара?» аьлла. «Дера ю, шайх, дера ю», элира цара. Ас элира: «Ас АллахӀ дуй бу шуна, валлахӀи, со сигарка уьш ма вац», аьлла, дуй бира ас хьалха, бехказа волуш. Делахь, шайх, и ца хууш цхьа хьаэцна хила мега ахьа бохуш, иштта къамелаш деш бара уьш со. Цхьамма кисина йилла хила мега хьан. Юха цигахь хилла долу дийцар хьахийра аса, иза къонахчуьнгара хьаэцна хилар. Иштта ма дара и хьал аьлла. Цигахь хьалагӀеттина тӀевеана суна, цхьамма сигарка паччахь охьаелира, ша тоба ду аьлла. Иштта масех хан охьайолуш, 15 паччахь охьайиллинера цара, шаьш таханчул тӀаьхьа сигарка Ӏадуьту аьлла. И меттиг пайде хила хоьттира вайн цигахь.